wan beg una. Nigerian police, I want to beg you people. You guys know better. You guys know better. Now is not the time to be condescending. Now is not the time to try to prove points. Say, okay, Nigerian youths. Now is not the time to be. If anybody supposed to be partisan, no be Nigerian police. You are there for the people. You are there for the people. So, of course, by all means, support, protect APC supporters, protect PDP supporters, protect Labour Party supporters, protect any party, protect all the supporters. But don't say, oh, you are tilting more towards one side. No, it is very wrong. So you might not be saying it directly, but your actions and your inactions will dictate the tune. Will dictate the tune of how hooligans, thugs mobilize themselves. If they see or they perceive that your body language is not as fierce as it should be, they will take it upon themselves to cause havoc in many places that they can cause havoc. So Nigerian police, protect everyone. Protect everyone. Na everybody be, at the end of the day, na all of us be citizen. Choices will differ, definitely, but protect everyone. And don't come and be doing like you are doing Nigerians a favor. No, you are not doing anybody a favor. At the end of the day, everybody get as e dey pain them. Nobody is having it easy in Nigeria. Everybody dey suffer. So no, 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 no come dey do like say na you be one oga of somewhere, or you know, or you feel that without you the people will not be. Abeg, if una wan protect, make una protect us. Make we know say, okay, yes, una dey for us. You see a lot of politicians and their supporters inciting tribal wars, inciting hate. You people follow all these people. You know them. I've been receiving series of threats for how many years now? You people see all these things. You don't do anything about it. You will now come and be making condescending statements. Saying, what is the police supposed to do? Like he said. Okay, now you are coming to defend yourself. Why didn't you just say it? Say it in a way we can understand. You say, what is the police supposed to do? But if na to harass people, una know wetin the police supposed to do. Talk about the sentiment towards the police force. Abeg, again, abeg. Everybody is asking now, and I am also asking now. I am also asking now, what are the plans towards gubernatorial election, March 11? Shey we no go hear the same story wey we dey hear now? You people, you claim that you have seen everything. Una don see how dem mobilize, how dem do this, how dem do that. Ensure that there are steps in place to make sure that things like this do not happen again, because we want to still come out and exercise our votes. We want to let the people in power right now know that the people are not happy, and we want to use our votes. Those that are not doing well, we want to use our votes to kick them out and bring those that we believe can do well. If those that we bring in don't do well, we kick them out also. I no dey for anybody as Messiah or anything. You come, you do well, fine, stay. You don't do well, get out. Get out. That is the real power of the people, and everybody here needs to know that that is the truth. That is the truth. The people hold the power. For so long, we have allowed these people to just do as they like, manipulate us, make us fight. We will come dey fight ourselves. You go come see, if I show you una my DM, you go see people talk different yamayama things. Oh, are you not a Yoruba boy? Oh, support Yoruba, support Yoruba. Sense you no get. Sense you no get. Is that what we are talking about now? You people say one Nigeria now. As long as this country is together, as long as we are one, that remains. So there's nothing like this one na Igbo, or this one na Yoruba, or this one na Hausa, or any other tribe. Na person wey we see, wey we say, okay, shey na the best option be this? Messiah, no, but best option, yes. Let him do the work. And after 4 years, the person doesn't do well, get out. Let another person enter. Safe March 11th gubernatorial election. So abeg o, Nigerian police, I dey beg una o, make all of us dey well, make we dey for ourselves o, because we know as una dey see us outside, how far, how far, how far, we dey do normal o. So now make una sef do normal o, protect the people. What do you make of all the drama that we just saw with Dino Melaye screaming at the head of the INEC chairman and I guess every other party complaining about the uploading of the results? And what Dino Melaye is saying here, it makes sense. It makes sense. Na INEC, na una by una sef make law. Na una by una sef amend Electoral Act. So what is the use of BVAS? What is the use of the people, the agents at the polling unit, When they are telling you, okay, this is the result, then you come to the National Collation Center and they are telling you that the least you can do, what they were telling the INEC chairman is that, sir, the least you can do is tell these people, the REC, the commissioners in different states, if they are coming to present, let them just say that, yes, these things we are presenting, let them say it in front of camera, that these things that we are presenting here tallies with what was uploaded. Because if it does not tally, what is the use of that uploading? Say una upload result, because we know how many polling units. Sorry, before I continue, Abu 3796. Before I finish this live video, make I find your handle, go block you. You say, "Alaye, stop shouting like a madman here, I beg." I don tell una, people wey dey for me, make una no vex, as I go dey give some people back to back, me like this, everybody dey, you understand, we dey for ourselves. So I just want tell you say na your papa be madman. No, make nobody see. I no dey do bigger person for this period. Make everybody just leave me as I dey. After election, we go go back. We go love una sef. If you still wan watch my video, watch. If you no wan watch, I no beg you. Go sleep. Go find somewhere sleep. I fit no even do video again. I fit just, abi, what? No be person wey dey alive dey do video. No be person wey dey live well dey do video. No be person wey things dey work for dey do video. Okay, make we even agree say maybe I get one small change wey I dey manage. No be people wey dey okay, wey dey enjoy their life, fit watch the video. So if the country is better for a few people and it's not better for the majority of us, who is going to watch video? I no dey, no, but if you be my fan, you come dey talk something like, "Oh, you just lost a fan." Thunder fire you o. You dey craze? You are who? Thunder fire you, seriously. No, no come. I no dey look for those kind fans. I dey look for fans wey get sense. I still have a lot of friends that are in APC, PDP, whichever party, and we discuss with sense. We discuss reasonably. But if you come here to come and say nonsense, no be today una don dey curse me. Sometimes the one wey I fit reply, I reply. The ones wey I wan say cut. That's if you defame me, cut. The ones I can give you like this, I will give it to you. Are you mad? You and who? You and who? But luckily for everyone, If your head no correct, you and I pity you. I pity you. People are suffering. People are suffering. You are coming here to be saying, "Oh, please, support your tribe." Please. Na only my tribe dey watch my video? I dey do videos everywhere. People from all over. Hausa dey comment, "Oh, Macaroni, we love you." Igbo dey comment, "Oh, Macaroni." Yoruba dey comment, "Macaroni, we love you." Why be say na time for election I go come dey say, "Oh, na only Yoruba I know"? Get out of here with that rubbish mentality. I'm not for that, please. I'm not for that. You wey you dey talk say only Yoruba, say you wan swear with your life, say na only Yoruba you don benefit from your life. You no dey buy things from Igbo people. You no dey do some things wey be say go involve Hausa or other tribes. Why is it now that it's time for election? You're allowing politicians to divide you. You're allowing politicians to divide you. They are chilling. You will see their videos. You will see their pictures everywhere. They will still shake their hands. They will hug each other. Even after this election, some of them will still be playing with each other. You that you are suffering, you are the one fighting your fellow Nigerian. You're fighting your fellow Nigerian with that, "Oh, you should support this or support that." Please, let everybody open their head. Make everybody head correct. What we are saying is that the people should be able to decide who they want to lead them. End of discussion. If you have a free and fair election and party APC wins, oh, good. If it's a free and fair election and party PDP wins, beautiful. If it is a free and fair election, party LP wins, sweet. If na free and fair election, Sowore win, why not? Or Kwankwaso, why not? Free and fair, but it has to be free and fair so that the people can know that they put this person there, and they know that when this person does not perform, they will kick the person out. What I'm crying for now, what I'm fighting for now, is that the people should know that that power is in their hand. Look at Lagos. No structure, no structure. Four people tweeting in a room. Four people tweeting in a room. What? So tell me what happened. So the people, you realize that the power is in your hand. If you sure for them, let them let this election be free and fair. Then they will know where the people stand. They will know where the people stand. If the election, if you say you want to be a leader of somewhere, you want to be president of somewhere, anything you want to be, let the people decide now. Your own is to offer yourself for service. That, "Excuse me, fellow Nigerians, I'm here. I want to serve you." Then go. Let them decide. Because what is the joy? What joy will you derive when you become the leader of a nation that does not want you? So let every party calm down. Let every party encourage INEC and the security agents to ensure that votes are protected, that votes are adequate, are properly counted. Let INEC chairman do the right thing here also. Let all this. You said there's a BVAS. There's BVAS system. Different agents were at polling units. The people came out. The people ensured in my polling unit and same across the country, in most of the polling units, the people ensured that the INEC officials present there uploaded the results to BVAS. What is so hard in saying that, look, this result that we are announcing here now is the same that was uploaded for the BVAS? What is so hard in saying that? What is so hard in saying, oh, sorry, I don dey miss am. No be BVAS. And BVAS na for the accreditation and things. I'm saying now that all we need INEC to do is look, as the state commissioners are announcing their results, let them say that this is the, for some results, for some polling units, we dey see the face of the INEC official, dey laugh. Na wetin dem upload be that. I will upload some screenshots if you want to know. They are laughing. They snap themselves. Yeah, they munch am, upload am as the result for a polling unit. Your face? Are you joking? Are you joking? So the least the people want, the least people like me are begging for, that all of us are begging for, is a free and fair election. If it is free and fair, anybody that wins, we believe that to be the will and mandate of the people. If it is a free and fair election, I will never come out and say, no, this person is not the president. God forbid that. I'm not for anarchy, I'm not for chaos. But it has to be a free and fair election. I'm coming back. You have a result from Osun PDP.